oleme Pärnu lahe ääres romantilise rannatee keskpunktis Valga rannas. Romantiline rannatee kulgeb mööda kümne valla territooriume, nii mere äärest sisemaale. Ja kogu kümne valla territooriumil toimub väga huvitavaid juhtumisi, üritusi päikese tõusust päikese loojanguni. Romantiline rannatee ühendab ennas väga palju erinevaid komponente. Matkaradu, jalgrattaradu, paadiretki. Ja nendes piirkondades saate ka maitsta kohaliku toitu meie kohalike meistrite traditsioonilisi toiduretsepte või siis tutvuda meie piirkonna kultuuri- ja loodusväärtustega. Ja näiteks tänasel päeval toimub meil Laintantsufestival, mis on meie piirkonna üks romantilise rannatee nimiüritusi. Täna on siia taas kokku tulnud üks suur ports laintantsu armastavaid ja harrastavaid inimesi üle Eesti ja mitte ainult Eestist, vaid ka Soomest, Lätist, Leedust. Ja põhiline on ikkagi eesmärk festivalil, et inimesed naudiksid tantsu ja naudiksid seda, mida nad harrastavad läbi aasta siin ja seal paikkonniti ja tuldakse kokku siia nii-öelda heinamaale ja tormide tulte kätte ja veedetakse koos kaks päeva. Praktiliselt ööpäevaringselt käib siin suur tantsetrall. Keep my love from. See ei ole pelgalt ju ainult lihtsalt tantsuvihtumine, vaid iga festivali juurde on alati kuulunud nii-öelda tantsutöötoad, ehk siis ikka moodsas keeles workshopid. Hei! Juhanev, Juhanev! Romantilise rannatee aerobika kursus algab. Parem jalg alustab. 3, 4. Parem, vasak, parem, kick. Vasak, parem, vasak, touch. Parem, vasak, parem, kick. Step. Touch. Paremale grapevine. Grapevine paremale 1. Ja grapevine vasakule veerand pööre kogu tants nii toreks. Inimesed armastavad viimasel ajal väga palju latiinorütme, ilusaid aeglasid, tšatšasid ja kindlasti teeb tantsu ilusaks muusika. Ja kuna neid tantsa on väga palju ja põhisamme on kindel kogumik, siis see on väga hea mälutreening, väga hea koordinatsioonitreening inimestele, võibolla kes on arvanud seni, et karu olla kõrvapeal astunud ja ei tantsita, aga tegelikult saavad tantsima kõik, kes vähegi tahtmist omavad, pluss meil tantsivad ka loomulikult ratastooli inimesed ja ka vaegkuuljad, vaegnägijad, et kõigile on võimalik see tants selgeks õppida, kas siis mõni lihtsam, mõni keerulisem, kuidas inimesed on. Minu käest on hästi palju küsitud, et kui vanalt võib laintantsuga alustada või ja inimesed tulevad trenni ja ütlevad, et ma olen vist ikka liiga vanam, ma olen juba 40, et äkki ma enam ei kõlba. Et see on selline veider eestlaste arusaama asjast, aga tegelikult tantsivad tantsuga laintantsu juba ju kõige pisemad lapsed. Et mu oma tütar oli 4-aastane, said juba esimeste tantsudega nii hakkama, et suutis seda vanemale edasi õpetada. Ja kindlasti kõige vanemad, kes mul tunnis käivad, on üle 80-aastased vanaprouad, väga aktiivsed ja väga elujanulised, et siin ei ole piire. Kui inimesed arvavad, et nad on liiga vanad või näiteks liiga paksud, kahjuks nii arvatakse ka, siis sellised piire laintants ei tunne. Minu jaoks on see üks väga suur eluosa olnud viimased 14 aastat, kui ma laintantsu õpetanud olen Eestis ja vaieldamatult on see mul töö nüüd, aga kindlasti selline töö, mida ma väga armastan, sest ta eks ole hobi alguses eriti ja sellist väljundit, et teha tööd ja hobi koos, kõik me kahjuks ei oma. Mina olen nüüd mitmendat korda, aga mõned on päris esimest korda ka, aga mina olen ikka, ma ei tea, kas kuues või selline. Aga iga kord vihma sajab. Väga meeldiv muusika, mis kutsub tantsule. Ainult, et neid tantsusi on nii palju erinevaid ja nii rikkalike tantsukombinatsioonidega, samukombinatsioonidega, et
natukene vanemapoolne aju on raske kinni pidada järjekorda. Minul on kõik püstijala töö, aga ikkagi see annab hoopis, paneb jälle ikka puusad liikuma ja jalad käima ja energia pärast tuleb käia ikka. Selleks, et meeles midagi püsiks, et me käime seal Kuressaares selles kapteni kõrtsis, siis neljapäeva õhtuti tantsimus. Paraku on näha alati laintantsu platside peal, miski pärast tantsivad seda naised ja seda on peetud selliseks vanemate naiste veidraks harrastuseks. See ei pea mitte kuidagi paika. Kui vaadata on maailmas ringi, sest igas maailmanurgas laintantsu tantsitakse, et see ei ole ainult eestlaste nii-öelda hullus, siis mujal maailmas näeb ikka väga palju ka meesterahvaid tantsuplatsil. Noori kutte, vanemaid härrasmehi ja mitte ainult Ameerikas, kus see tantsustiil on pärit. Eestis on ka mehi ja väga hästi tantsivaid mehi, aga paraku on neid väga vähe. Vanasõna ütleb, et Eesti mees rügas siis tööd teha, kui Eesti naine tantsis. Ma ei saa päris nõus olla, aga tundub, et mehed eelistavad ka siis paaristantsu ja peavad võibolla veidraks veidikene seda üksinda karglemist. See tegelikult ei ole kindlasti nii. Et meie mehed, kes tantsivad platsil, neid on super hea vaadata. Eesti mehed ei oska tantsida. Kui palju on Eesti mehi, kes tantsivad 6. eluaastast? Mina tantsin. Vahet ei ole, mida ma tantsin. Kui ma tantsin, siis ma tantsin. Ja western, country western, country line tants ja line tants üle üldse. See on see, mis mind tõmbab. Mina olen tegelenud 9 kuud line tantsuga. Ja mina umbes 9 aastat. Mina olen õpetaja, line tantsu treener. Ja... Mina olen õpilane. Esimest aastat õpilane. Meeletu feeling on, kui on ikkagi 2000 inimest korraga platsil tantsivad ühte ja sama tantsu, ühte samade sammudega, kõik koos. See ongi see feeling. Aga tänapäevane line tants ei oma ju tähtsust, mis on muusika. Tantsida saab hip-hopi, tantsida saab funky, tantsida saab country ja tantsida saab ka nii nimetatud Eesti mõistes süldi järgi. Kõige järgi on võimalik tantsida. Me oleme proovinud ja on isegi õnnestunud AK uudiste järgi tantsida. Ka õnnestub. Siin on peetud maha ju võimsaid laintantsu rivi tantsimisi ja siia kuulub ka meie 2008 aastal sisse tantsitud ametlik Guinnessi rekord. Pikima ühekordse tantsurivi kategoorias ja see on nagu festivali vaieldamatu osa, et igakord võetakse ühte pikka ritta ühekordsesse just nimelt, sest see on selline oma ette puendikas traditsioon, mida enam ei taha kuidagi jätta. Ja ka selle aastal on pikk rivi meil tulemas, aga enam ei tantsi seal tee peal, vaid teeme seda natukene väikese vimkaga. Võibolla kõige näitlikum näide, et millise joonise me selle aastal võtame ühekordse tantsureana mul pähe kirjutatud. See on spiraal ja me tantsime samasuguses joonises, spiraaljoonises platsi peal, nii et peaks ülevalt olema imeilus vaade. Aplaus ise endile, väga suurepärane line tantsupidu! The sea just rocks me off the sleep.